Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Al-Imam Syekhul Islam Qutbid Da'wah wal Irsyad Ghautsul Ibad wal Bilad Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad, di dalam kitab Risalah Adab Sulukil Murid, beliau memulai karangan beliau dengan kalimah mulia Bismillahirrahmanirrahim. Dan itu merupakan kesunnahan, karena hukum membaca basmalah atau Bismillahirrahmanirrahim itu ada beberapa hukum. Ada hukumnya wajib, sebagaimana di dalam sembahyang membaca surah Fatihah itu mengucap basmalah atau Bismillahirrahmanirrahim itu hukumnya wajib. Kenapa? Sebabnya Fatihah itu ruknun min arkanis shalah, satu rukun daripada rukun sembahyang. Ada jua maucapakan kalimah basmalah ini hukumnya sunnah. Seperti nang kaya mangarang kitab ini, nang kaya Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad tadi. Sidin memulai kitab karangan sidin dengan Bismillahirrahmanirrahim. Itu merupakan sunnah. Dan seperti sebelum makan, sunnah tuh basmalah. Sebelum minum, sunnah tuh basmalah. Dan bisa jua hukum membaca basmalah itu haram, yaitu ketika seseorang sebelum mengerjakan sesuatu yang haram. Misalnya sebelum minum minuman yang memabukkan, lalu inya membaca basmalah, itu haram hukumnya. Atau misalnya sebelum bejudi, misalnya, ai, sebelum kita bejudi kita maucap bismillah dulu, jadi itu haram hukumnya. Kada boleh, sebabnya judi itu haram. Kaitu jua sebelum berzina, itu pun jua haram mengucapkan basmalah. Bahkan ada yang mengatakan hukum basmalah itu mubah, artinya boleh. Contohnya kaya memindah sesuatu dari satu tempat ke tempat yang lain, itu sunnah apa mubah. Misalnya maambil benda, kita maalih ke tempat nang lain, lalu kita ucap Bismillahirrahmanirrahim, itu mubah aja itu. Sunnah kada, wajib kada, haram kada. Bisa jua makruh, yaitu melihat sesuatu nang dimakruhkan melihatnya, itu makruh hukumnya mengucap basmalah. Misalnya bagi kita melihat kamaluan kita surangan, kan makruh, kadada hajat. Lalu sebelum melihat ampun saurang, lalu membaca basmalah dulu, nah tu makruh. Tu gin amun ampun saurang dilihat, amun ampun urang haram jadinya. Nah, jadi ampun saurang aja nang makruh itu tadi. Han beliau mengucapkan, memulai karangan beliau dengan basmalah, ini tentunya tabarrukan, karena mengambil berkah daripada kalimah basmalah ini tadi. Bahkan iqtidaan bil Qur'anil Karim, sidin maumpati, maikuti Al-Quran yang mulia. Quran 114 surah itu dimulai dengan surah Al-Fatihah. Surah Al-Fatihah dimulai dengan ayat Bismillahirrahmanirrahim. Bahkan jua itu termasuk mengamalkan hadis Rasulullah, ujar Nabi kita, "Kullu amrin dzi balin la yubda'u fihi bi bismillah fahuwa aqta." Setiap perkara yang penting menurut syariat agama kita itulah kada dimulai dengan basmalah atau bismillahirrahmanirrahim, maka fahuwa aqta, ay qalilul barakah, sedikit berkahnya. Kemudian lagi ujar sidin, "Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Dan tiada kekuatan, tiada daya, wala quwwata, tidak ada kemampuan, illa billah, kecuali dengan Allah, al-aliyil azim, yang maha tinggi, yang maha agung. Sebagian ulama menyebutkan maksud kalimah la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim, la haula la quwwata anil ma'siyah. Arti la haula tiada daya, kadada daya kita nang ini mengelak atau menolak diri kita daripada berbuat maksiat. Kita tuh dasar tagawi maksiat memang kada kawa daya kita. Wala quwwata, dan tidak ada kemampuan di dalam mengerjakan taat. Illa billah, kecuali dengan pertolongan, taufik, hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi misalnya kita tuh lah tagawi maksiat, memang sudah kada kawa lagi pang nya tagawi maksiat sudah. Sebelumnya sudah kita berhati-hati, cuman ya tetap haja tagawi nih maksiat. Itu sudah la haula, sudah kadada daya kita untuk mengelak diri kita daripada berbuat maksiat. Tapi jangan diganaakan salajur, jangan direndam salajur. Bil istighfar, itu harus cepat beristighfar, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ketika kita mengerjakan taat, kita kawa membaca salawat, baca Quran, kawa sambahyang, kawa hadir ke majelis ilmu, itu ingat bahwasanya semua ini bitaufik minallah, karena taufik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak orang nang kada kawa manggawi kebaikan, kawa haja inya bejaga samalaman, kawa haja sambahyang tahajud kada kawa. Nah, itu mun kada dapat taufik hidayah dari Allah tuh kada kawa. Banyak haja orang beisi Al-Quran, bahkan di HP-HP kita nih Al-Quran banyak haja, tetap kada kawa tabaca Al-Quran. Nah, itu memang karena mun kada taufik hidayah dari Allah, kada kawa kita manggawi-gawi nang kebaikan itu tadi. Illa billahil aliyil azim, kecuali dengan taufik hidayah, pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ketika kita manggawi kebaikan, itu kita kembalikan bahwa ini semata-mata taufik hidayah dari Allah, bukan karena kekuatan kita, bukan karena kemampuan kita, kada, ini semata-mata pertolongan bantuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya disebutkan dulu ada seorang imam yang bernama Az-Zamakhsyari. Itu beliau masuk kepada Mu'tazilah. Arti Mu'tazilah itu berkeyakinan bahwa manusia itu kawa menciptakan kekuatan inya sendiri. Ya modelnya kaya itulah, inya baca Quran, inya pang sudah baca Al-Quran, kadada kaitannya lawan Allah Ta'ala tuh. Nah, itu sidin sawat tamasuk ke situ. Jadi suatu hari, kenapa sidin ini badatang lawan seorang bibinian dan ini anak tuan guru. Ketika sidin badatang, ujar tuan guru ini tadi, "Aku batakun pang dulu lawan anakku ni nah. Nya hakun kada menerima ikam ini?" Dan terkenal sudah sidin ini sudah tamasuk kepada Mu'tazilah, nya tabaca kitab buhan Mu'tazilah tuh. Nah, jadi kita hati-hati jua wahini tuh membaca kitab, membaca buku, lihati dulu pengarangnya, lihati dulu nih asal usulnya. Dikira pina asa pas haja, oh, sakalinya lain nang bubuhan kita. Misalnya itu bahayanya tuh membaca-baca kitab surangan. Nang lain kitab nang jelas-jelas kaya, kalau kaya kitab kita ini kan kaya misalnya nih ada Busulikil Murid, ini pengarangnya Al Habib Abdullah bin Al Haddad, jelas banar Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kaya apa nak, tarima kah Zamakhsyari badatang lawan ikam? Ujar nang anak, tarima bah ai. Ujar nang abah, ngini nak ai, kaya ngapa kalau kita bari syarat, kita tarima asal masuk kepada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ujar nang anak, ngapa, kada usah gin bah ai, kada basasaratan, tarima, tarima ha. Nah, oleh karena nang anak ini tadi manyuruh manarima, ya ditarima oleh nang kuitan. Ditarima oleh nang kuitan, kawin, nikah. Pas malam pertama, lalu Zamakhsyari, Imam Zamakhsyari inilah model kaya orang kaya pangantin hanyar tuh, kaya apa tuh lah. Nah, handak bakumpulan, sakalinya ujar nang bini, abahnya, ulun malam ini kada hakun bakumpul lawan pian. Ulun hakun bakumpul lawan pian asal kita malam ini kawa sampai 70 ronda dahulu. Sampai 70 ronda. Sampai 70 kali. Bila kawa sampai 70 kali, ayo kita. Amun pacang kada kawa, kada usah, ujar nang bini ini tadi. Malam itu jua ujar Zamakhsyari, aku kada kawa 70 kali. Nggak kaya kita nih, siapa nang sanggup 70 kali? Dua talu kali gin sudah bakutayap deh. Ini sampai 70 kali, ujar nang bini, ayo haja ulun malam ini. Ujar Zamakhsyari, aku kada kawa amun sampai 70 kali. Maka ujar nang bini tadi, ujar pian bahwa manusia itu kawa menciptakan kekuatannya sendiri, masa kada kawa sampai 70 kali? An dibulikakannya tuh bahwasanya kekuatan kita, kemampuan kita itu kadada dari diri kita, tapi dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam itu Imam Zamakhsyari bertaubat kepada Allah dan masuk kembali kepada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Han santai haja tuh anunya tuh. Nang bini tu han Imam Zamakhsyari. Dan jadi Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad, beliau memulai kitab karangan beliau dengan kalimah Bismillahirrahmanirrahim, kemudian disambung dengan kalimah wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Tidak ada daya mengelakkan diri daripada perbuatan maksiat dan tidak ada kekuatan diri untuk berbuat ketaatan illa billah, kecuali itu semata-mata dengan taufik hidayah, izinnya dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita selalu diberikan oleh Allah taufik dan hidayah oleh Allah. Mudah-mudahan kita selalu diistiqamahkan oleh Allah, dipanjangkan umur, disehatkan badan, dimudahkan segala urusan, dan mudah-mudahan berkat kita menuntut ilmu, kita dimatikan Allah dalam keadaan husnul khatimah. Al-Fatihah ala hatiniyah.